tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, hnub no peb yuav muaj xov xwm tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws coj los tshaj tawm pub rau nej sawv daws tau mloog. Yog li txij no mus peb sib cog los mus mloog xov xwm ua ke. Thawj pwm tsa mus koom rooj ncauj lug phab ab phib pais thuab pais xab mas xas loj oos kas xab hab pab xav xaj. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias hnub tim 27 lub cuaj hli no, yawg Xoom Xais Xis Phas Dos thawj pwm tsa teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus tau coj khab nab phub thees mus koom rooj ncauj lug xab mas xas loj oos kas xab hab pab xav xaj xab maim thib 80, thiab tau nyeem zaj lus pas xais yam ua thas kas nyob rau phab ab phib pais thuab pais hauv kham khuam, sib koom txhawm rau lub neej yav pem suab ua zoo 80 xyoo, thiab yav tom ntej txhawm rau kev thaj yeeb, kev txhim kho, thiab xib thib mas nus nyob chav hauj lwm loj oos kas xab hab pab xav xaj tuam ceeb New York, xab has las Amelikas. Kev xab nawm thav xab ntawm teb chaws Laus nyob rau zaj lus pas xais, yawg thawj pwm tsa tau ntaus nqi siab rau Vas Lab Pus Yeeg 80 xyoo hauv kam tsim tsa oos kas xab hab pab xav xaj, uas yog khij maim tseem ceeb fab paj vas xaj thiab kuj tseem yog ib lub zoo sij hawm rau cov teb chaws xab mas xis xab hab pab xav xaj tau rov nco txog txoj kev cia siab uas muaj lub zog loj ntawm voos qhab nab nyaj xam kus nyob rau hauv kev tshawb nrhiav txoj kab ke tshiab hauv kam txuag pov hwm kev thaj yeeb nyob rau ntiaj teb, uas hla kev txais yuav kos npav xab hab pab xav xaj nyob rau xyoo 1945, tau dhau ua lus cob qhia txoj hau kev rau voos qhab nab nyaj xam kus hauv kev sib fim sib koom tes ntau tog. Yawg kuj tseem tau rov tham txog kev tseem ceeb hauv kam tuav ruaj rau txhia laj kas phwb tham ntawm kos npav xab hab pab xav xaj, txhawm rau txhawb nqa kev ywj pheej, kev thaj yeeb, kev txhim kho uas muaj kev ruaj khov thiab ntev dhawv. Tseem ceeb yawg kuj tau qhia txog qhov cas pes hauv kam hais daws txheej xwm suav sim hauv ntiaj teb, tshwj xeeb mas yog kev tsis sib haum xeeb thiab kev sib ntaus sib tua lossis ua tsov ua rog los ntawm txoj kev tsis sib txig sib luag thiab kev hloov pauv ntawm huab cua. Hla kev sib koom tes ruaj khov uas muaj xab hab pab xav xaj ua qhov nruab nrab. Yawg Xoom Xais Xis Phas Dos tau phiaj yeeg lus txhawb nqa rau qhov lij lwm txhawm rau pab tib hum tom qab 80 xyoo ntawm kam tsim tsa oos kas xab hab pab xav xaj lossis UN 80 xyoo ntawm yawg les qhas thib kas loj, txhawm rau tuav ruaj lub meej mom ntawm oos kas xab hab pab xav xaj kom muaj txiaj ntsig siab tuaj, thiab tuaj yeem sib koom tes nrog txheej xwm suav sim, xam tag nrho kev pab cuam, kev nqua hu, kev xav tau fab kev txhim kho nyob rau txheej tshoj tshiab. Kev nqua hu kom txhawb nqa cov teb chaws uas tsis muaj kev txhim kho. Yawg thawj pwm tsa tau nqua hu rau pab xov khum ntiaj teb kom ntxiv kev pab cuam cov teb chaws nyob rau xab thas nab phaj tshwj xeeb, xam tag nrho cov teb chaws txom nyem lossis cov teb chaws duab kas phab thab nas, cov teb chaws tab tom muaj kev txhim kho uas tsis muaj ciam teb nyob npuab rau dej hiav txwv, thiab cov teb chaws pov txwv me uas tab tom txhim kho. Yawg kuj tseem rov tham txog rau kev ruaj khov ntawm teb chaws Laus hauv kam sib cog mob siab rau teeb tsa leg ua txhia lub hom phiaj kev txhim kho hom ntev dhawv, xam tag nrho nyuj thab xaj, hais txog rau kev hlav sib sua, txhawm kom tawm dhau txoj kev txom nyem poob qab nyob rau xyoo 2026. Kev sib ntsib nrog rau les qhas thib kas loj oos kas xab hab pab xav xaj nyob rau tib lub sij hawm ntawd, yawg thawj pwm tsa kuj tau coj khab nab phub thees mus ntsib nrog rau yawg Antonio Guterres, les qhas thib kas loj oos kas xab hab pab xav xaj. Nyob rau sij hawm hais los ob tog tau ntaus nqi siab rau kev sib koom tes uas keev muaj los lawm ntev thiab ua hu pab tham, ib yam li teb chaws Laus thiab xab hab pab xav xaj nyob rau cheeb tsam npu lib mab xis. Tseem ceeb mas yog kam teeb tsa nthuav txav Vas Lab xyoo 2030 txhawm rau kev txhim kho hom ntev dhawv, tshwj xeeb yog paub maim thib 18 xws li kev hais daws teeb meem foob pob txiv tawg tsis tau tawg, phiaj xwm hauj lwm xab phob rau cov teb chaws txom nyem thiab cov teb chaws tab tom txhim kho uas tsis muaj ciam teb nyob npuab rau dej hiav txwv, nkag rau phiaj xwm txhim kho xej thab kiv tsim neej heej xaj, txhawm rau kom tau raws lub hom phiaj tawm kom dhau ntawm lub teb chaws txom nyem poob qab nce mus rau lub teb chaws muaj kev txhim kho, thiab dhau ua lub teb chaws hla sib txuas zws nyob rau hauv phaj phwb. Tshwj xeeb mas yog thawj pwm tsav kuj tau rov tham txog kev tseem ceeb nyob rau hauv kev sib cog muab kev txhawb nqa lub meej mom tseem ceeb ntawm oo kas Xab Pab Xas Xaj txhawm rau hais daws tej teeb meem suav sim thiab vib kiv lossis teeb meem lwm lwm yam uas voos qhab nab nyaj xam kus tab tom ntsib nyob rau niaj hnub tam sim no. Rooj ncua lug loj phub them oo qhab nab phaj xeev Khas Muaj. Rooj ncua lug li tau hais los no tau tsa sawv yam ua thav kam nyob rau hnub tim 29 lub 9 hlis xyoo 2025 no, nyob rau ntawm xab mos xom loj hauv xeev, thiab nyob rau no muaj yawg Npus Thoos Ci Mab Nis, kam mab kas koom kas moos peev xwm nrab phav tu txum rau qhab nab les khas thib kas peev xwm nrab phav lwm tuam thawj teb chaws tuaj koom ua thawj rau hauv rooj ncua lug. Muaj tsoom xa mas xis qhab nab npaum li has nkas phav xeev nrog rau tus sawv cev tab txij li hauv peev xwm nrab mus txog rau ntawm xeev npaum li kham xais, xeev Xab Vas Nab Khej, thiab cov muaj feem xyuam tuaj koom nyob rau zaum no muaj tag nrho yog 385 leej, poj niam yog 51 leej. Muaj tus sawv cev ntawm haiv neeg thiab xa mas xis phav tag nrho yog 23,464 leej, poj niam yog 6,578 leej, thoob hauv xeev tuaj koom. Nyob rau no yawg Vas Xais Phoos Xab Vam, kam mab kas peev xwm nrab phav les khas qhab nab npaum li has nkas phav xeev Khas Muaj, kuj tau los qhib rooj ncua lug zaum no. Yawg tau hais tias hais txog rau kev npaj nyob rau rooj ncua lug zaum no, qhab nab kuj tau muaj kev saib xyuas thiab kam kev coj pug coj qhia yam ua ke nraim, tshwj xeeb yog koom kas moos peev xwm nrab phav, qhab nab les khas thib kas peev xwm nrab phav nyob rau ncua sij hawm dhau los los txog rau niaj hnub tam sim no. Oo qhab nab phav hauv xeev Khas Muaj los kuj yeej tau mob siab rau kev hais daws txhua yam kev ua lub luag hauj lwm, thiab txhua txoj dej num los kuj yeej tau txais kev pom zoo los mus rau ntawm kev tsa rooj ncua lug loj nyob rau zaum no thiab. Oo qhab nab phav hauv xeev los kuj yeej pom zoo txog rau kev qhib rooj ncua lug zaum no. Rooj ncua lug loj nyob rau zaum no yog yuav tau sib cog ua lub luag hauj lwm tseem ceeb xws li yuav tau sib cog tshawb fawb thiab txais yuav zaj lus tshaj xwm kas moos, zaj lus suav sau hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm mus raws li phiaj xwm kev txhim kho xws li kev sim neej tsib lub xyoos zaum thib 10 ntawm xeev. Ua ke ntawd kuj yog ntaub ntawv tseem ceeb hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm kam kev coj pug coj qhia ua mus raws li mab tib ntawm rooj ncua lug loj ntawm oo qhab nab phav hauv xeev ncua sij hawm tsib lub xyoos dhau los, thiab tau teev yuav phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm tsib xyoos lawm yav tom ntej uas muaj feem xyuam nkag rau hauv kev ua lub luag hauj lwm mus raws li mab tib ntawm rooj ncua lug loj thoob hauv teb chaws, mus nrog nraim rau kev txais yuav zaj lus ntsuam xyuas kam kev coj pug luas los ntawm qhab nab npaum li has nkas phav xeev ncua sij hawm tsib lub xyoos dhau los, thiab rooj ncua lug loj uas yuav tsa sawv xaiv yuav qhab nab npaum li has nkas phav xeev phaum tshiab hais txog rau kam kev coj pug coj ua lub luag hauj lwm ua mus raws li mab tib ntawm rooj ncua lug loj ntawm oo qhab nab phav xeev, txhawm rau kom tiav thiab yuav tau xaiv yuav pub them xum npus nrog rau cov xam hoo mus koom rau rooj ncua lug loj pub them thoob teb chaws. Nrog rau lub sij hawm no yawg Vas Xais Phoos Xab Vam kuj tseem tau nqua hu tuaj mus txog rau txhua txhia leej cov uas tuaj koom rau hauv rooj ncua lug zaum no, kom sawv daws yuav tau sib cog muaj kev saib xyuas siab txog rau phab hauj lwm kas moos kev xav ua tswv cuab ntxhias ua pub them tseem ceeb txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm, thiab yuav tau sib cog mob siab ua mus raws li lab npiaj thiab vas lab ntawm kev tsa rooj ncua lug, nrog rau yuav tau sib cog muaj kev tshawb fawb tawm tswv yim txog rau zaj lus tshaj xwm kas moos phiaj xwm kev txhim kho xws li kev sim neej tsib lub xyoos lawm yav tom ntej, kom raug thiab kom haum txog rau kev ua lub luag hauj lwm. Nrog rau no los yuav tau sib cog mob siab txog rau kev xaiv yuav qhab nab npaum li has nkas phav xeev phaum tshiab los mus rau hauv kev ua lub luag hauj lwm thiab mus koom rau rooj ncua lug loj thoob teb chaws, nrog rau lwm lwm txoj hauj lwm los kom tau mus raws li phiaj xwm uas tau kab tseg. Rooj ncua lug loj phub them oo qhab nab phav xeev Luas Phab Npas zaum thib cuaj. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias hnub tim 29 lub cuaj hli no, rooj ncua lug loj phub them oo qhab nab phav xeev Luas Phab Npas zaum thib cuaj tau qhib sawv yam ua thas kas uas muaj yawg Kham Phas Phoos Mab Thaj, kam mab kas koom kas moos peev xwm nrab phav, qhab nab les khas thib kas peev xwm nrab phav, thawj qhab nab tshuab xyuas peev xwm nrab phav, thawj oo kas tshuab xyuas heej lav, thiab thawj oo kas tiv thaiv kev huab noj huab haus qib peev xwm nrab, nrog rau phub thees raug caw thiab phub thees xum npus tuaj koom txog li ntawm 200 tawm leej poj niam 34 leeg, ua cov sawv cev rau tsoom xab mas xis phas thoob xeev yog 27,300 tawm leej poj niam 6,800 tawm leej tuaj nrog koom. Yawg Kham Kham Cas Thab Vim Xus, kas mab kas peev xwm nrab phav, le khas khab nab npaum li has ngas phav xeev, tau qhib rooj ncauj lug tias rooj ncauj lug loj phub thees oo khab nab phav xeev Luas Phaj Npas zaum thib cuaj tau qhib sawv nyob rau zim txwv uas muab kev lom zem xauv npo rau txiaj ntsig tiav tseem ceeb hauv kam teeb tsa leg mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib yim ntawm oo khab nab phav xeev, mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib cuaj ntawm phav, ua rau xeev Luas Phaj Npas muaj kev thaj yeeb fab kam moos ruaj khov, thoob sim neej muaj kev nyab xeeb, muaj laj npiaj zoo, xej thab kiv muaj kev nthuav txav zoo tuaj raug raws kab ke thiab ruaj khov, muaj kev txhim kho nyob rau ncua tshiab. Lub neej kam noj kev haus ntawm niam txiv zej tsoom txhua haiv neeg tau txais kev hloov kho zoo zuj zus tuaj. Niam txiv zej tsoom muaj kev sib hlub sib pab koom thoob zeej ua ke. Laj npau kam moos txhia qib tau txais kev hloov kho thiab loj hlob tuaj yam tawv qhawv. Nyob rau npoj ntws coj puag hauj lwm ntaj ntiag tub coj xwm xab mas xis phav tau txais kev txhawb tshoom npa nploos tsim ua laj npau, ua rau xeev Luas Phaj Npas muaj kev vam meej zoo raws li kab ke hloov pauv tshiab yam ruaj khov thiab muaj lav kas ntawm phav. Rooj ncauj lug loj zaum no yuav tau sib cog sab laj txais yuav zaj lus tshaj xwm kam moos, zaj lus xam luaj kev coj puag luas ntawm khab nab npaum li has ngas phav xeev xab maim thib yim, zaj phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej tsib xyoos, txij xyoo 2026 txog 2030. Tau mloog kev sib cog tawm lus pom los ntawm feem hauj lwm pab pawg, nrog rau sib cog leg kam xaiv yuav khab nab npaum li has ngas phav xeev xab maim thib cuaj, txhawm rau ua qhov chaw tiag taw hauv kev coj puag coj qhia, nthuav txav thiab teeb tsa leg mab tib rooj ncauj lug loj zaum thib cuaj kom tshwm sim muaj tseeb. Ua ke no yuav tau sib cog xaiv yuav phub thees xum npus mus koom rau rooj ncauj lug loj phub thees thoob teb chaws zaum thib 12 ntawm phav, thiab mloog lus ntuas qhia kev coj puag ntawm tsoom kam tsav coj qib peev xwm nrab, txhawm rau nthuav txav mab tib rooj ncauj lug loj zaum no kom tau txais txiaj ntsig zoo. Sib sab laj hais daws khoom kam txoj kev tsheb mem khiav ceev BRT txhawm rau kom tiav mus raws li phiaj xwm. Rooj ncauj lug qhab nab kev coj qhia khoom kam tsheb mem BRT tau tsa sawv nyob rau hnub tim 29 lub cuaj hlis xyoo 2025 nyob rau ntawm chav hais kam hauv tuam ceeb Vias Cas. Ua thawj rau rooj ncauj lug zaum no yog yawg Lej Laim Xis Vib Lais, pwm tsav hauv hwm tsav ua kev thiab xa khoom mus los muaj yawg Aj Xab Phas Thoos Xim Phas Nros, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas. Muaj tsoom lwm thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas muaj tus sawv cev tuaj ntawm hwm tsav phiaj xwm los yog tuaj ntawm nroog thiab qhab nab coj qhia nrog rau cov muaj feem xyuam tuaj koom ua ke. Nyob rau no yawg Lej Laim Xis Vib Lais kuj tau hais tias rooj ncauj lug zaum no kuj yog txhawm rau hais ntsis ntsees txog rau kev sib sab laj, nrhiav txoj ncauj kev kev hais daws qhov nyuab ntawm qhov uas tseem khuam los ntawm khoom kam, txhawm rau kom sawv daws yuav tau thooj siab koom ntsws ua ib nqag, ua mus raws li kev ua lub luag hauj lwm mus raws li phiaj xwm thiab kom tiav sai mus raws li khoom kam, vim yog ib khoom kam uas muaj txiaj ntsig tseem ceeb heev. Vim tias dej hnub tam sim no tsheb loj suav hnub coob zuj zus tuaj, tshwj xeeb yog hauv tuam ceeb Vias Cas, ua rau kam kev mus los ntsib nrog rau kev nyuab. Yog li ntawd, txhawm rau khoom kam no yuav tiav mus raws li phiaj xwm ua tau kab tseg, yuav tau muaj kev saib xyuas siab thiab yuav tau sib cog ua mus raws li kev ua lub luag hauj lwm muab kev koom tes kev txhim kho. Khoom kam no mob siab rau kev ua lub luag hauj lwm nruab hnub hmo ntuj, txhawm rau ua li cas kom tiav mus raws li phiaj xwm ua tau kab tseg. Nyob rau no thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas kuj tau muaj lus pom hais tias khoom kam tsheb mem khiav ceev nws yog ib khoom kam tshiab, pom tias coob leej tseem tsis tau muaj kev nkag siab txog rau lub hom phiaj ntawm kev txhim kho, txhim ua txoj kev no coj los rau sawv daws tau siv. No yuav tau sib cog nqua hu rau leej tib neeg txhua txhia feem xyuam kom sawv daws ho tig xav thiab tig los siv tsheb mem, txhawm rau kom tsawg ntawm txoj kev uas ua rau tsheb coob tsheb ntau, kam kev mus los ntsib nrog rau kev nyuab. Ua ke ntawd kuj tseem yog kom tsawg ntawm kev siv pob peev nyiaj hauv cuab yim neej thiab. Nrog rau ntawd kuj tseem yog ib qho uas kom tsawg ntawm kev ua rau txheej xwm puas vij muaj kev puas tsuaj, thiab nrog rau lwm lwm yam uas yog tom qab ua tiav txoj kev no lawm nws yuav tsim kev yooj yim rau peb sawv daws. Yog li ntawd nqua hu tuaj mus txog rau txhua txhia leej kom yuav tau sib cog tawm tswv yim hais dawm mus rau qhov kom muaj txiaj ntsig zoo rau hauv peb sim neej. Los txog rau niaj hnub tam sim no khoom kas tsheb me khiav ceev BRT yog tiav mus lawm yog 88 pheem pua. Peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus npaj qhib rooj ncauj lug loj Phub Thees Kas Mab Npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj. Raws li ntawv luam zeb tsoom sau tias, peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus npaj yuav qhib rooj ncauj lug loj Phub Thees Kas Mab Npas Laus zaum thib cuaj sawv rau lub 10 hli xyoo 2025 no. Yawg Lej Xais Nyab Phom, Kas Mab Kas peev xwm nrab Phas Thawj Khab Nab Npaum Li Ham Ngas peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus tau tham rau tub tshuaj xo nyob rau tsis ntev no tias, los txog rau niaj hnub tam sim no peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus muaj kev npaj txhij txhua fab uas yuav qhib rooj ncauj lug loj Phub Thees Kas Mab Npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj, uas yog tau muaj kev npaj ntau fab xws li tawm ntawv coj qhia tsab lej thib 1141 thaj xom ko los nqis hnub tim 29 lub cuaj hlis xyoo 2023, hais txog kev npaj thiab leg rooj ncauj lug loj ntawm Xab Hab Phas Kas Mab Npas qib ntawm yus nyob rau cheeb tsam thoob teb chaws, thiab ntawv ceeb toom coj qhia ntxiv tsab lej thib 734 thaj xom ko los nqis hnub tim 6 lub tsib hlis xyoo 2025, hais txog kev npaj thiab leg rooj ncauj lug loj qib ntawm Xab Hab Phas Kas Mab Npas hwm tsav oo kas tuam ceeb Vias Cas thiab xeev uas tseem tsis tau leg rooj ncauj lug loj qib ntawm yus. Tau tawm qhob toom loos tsab lej thib 309 thaj xom ko los nqis hnub tim 24 lub ob hlis xyoo 2025, hais txog kev teeb tsa qhab nab saib xyuas ab nub kas mab kas lwm lwm yam hauv kev npaj leg rooj ncauj lug loj Phub Thees Kas Mab Npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj. Hla kam nthuav txav raws ntawv ceeb toom uas peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus tau tso tawm ntawd, pom tau hais tias muaj txiaj ntsig tiav hauv kev leg rooj ncauj lug loj peb qib ntawm Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus nyob rau hauv thoob teb chaws, uas Xab Hab Phas Kas Mab Npas qib moos tuam ceeb thiab haj tham tau leg rooj ncauj lug loj qib ntawm yus tiav raws li lus kab tseg hauv xyoo 2023, thiab sib cog npaj leg rooj ncauj lug loj Xab Hab Phas Kas Mab Npas hwm tsav oo kas tuam ceeb Vias Cas thiab xeev yam kub nruj tau tiav raws lub hom phiaj thiab lus kab tseg, tau mob siab rau txhawb nqa kev npaj rooj ncauj lug loj hais los. Ua ke ntawd kuj sib cog npaj txhia fab rau kam leg rooj ncauj lug loj Phub Thees Kas Mab Npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj, uas pom tau tias los txog rau niaj hnub tam sim no tiav lawm yog 34 Xab Hab Phas Kas Mab Npas hwm tsav oo kas thiab 18 Xab Hab Phas Kas Mab Npas xeev tuam ceeb Vias Cas, uas yog tiav raws lus kab tseg tau teev yog 100 feem pua. Hais txog kev npaj ntsiab lus rau rooj ncauj lug loj Phub Thees Kas Mab Npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj, tsab hloov kho ntsiab lus thiab kham khuam qhob sib tw tsib ua tswv, thiab es kas xam lossis tej ntaub ntawv lwm lwm yam uas muaj feem xyuam yuav coj los mus xab nawm rau rooj ncauj lug loj, txhawm rau coj mus sib sab laj nyob rau qib peev xwm nrab thaj tsam, thiab leg rooj ncauj lug nplua leg xi vi kas moos qab xab maim thib yim, thiab rooj ncauj lug txhua qhab nab npaum li ham ngas peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus qab xab maim raws kev cai lij choj thiab laj npiaj kas uas tau teev tseg ntawm qhab nab npaum li ham ngas peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus nyob rau yav tag dhau los, txhawm rau tsim kev koom thoob zeej ua ke fab ntsiab lus, kev sib cog tawm lus pom ntawm qhab nab npaum li ham ngas peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus xab maim thib yim, tsab kos laj npiaj hloov kho ntawm Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus xab maim thib cuaj, tsab phiaj xwm txhim kho hauj lwm Kas Mab Npas nyob rau tsib xyoos zaum thib tsib txij xyoo 2026 txog 2030, zaj lus xam luaj kev coj pug luam ntawm qhab nab npaum li ham ngas peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus, zaj lus tshaj xwm kas moos peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus tau npaj thiab hloov kho ntsiab lus ntawm rooj ncauj lug xwm. Cov tub coj xwm uas yuav mus koom rau rooj ncauj lug yog muaj qhab nab npaum li ham ngas peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus xab maim thib yim, thawj Xab Hab Phas Kas Mab Npas hwm tsav oo kas tuam ceeb Vias Cas xeev, thiab tub coj xwm tuaj ntawm peev xwm nrab Xab Hab Phas Kas Mab Npas Laus. Kab tseg tias cov Phub Thees mus koom tag nrho muaj txog li ntawm 500 tawm leej. Phub Theej Xum Npum 400 tawm leej thiab qhuas raug caw yog 164 leeg. Rooj ncauj lug loj Phub Theej Kas Mab Npas Laus thoob teb chaws zaum thib cuaj yuav tsa sawv rau lub hauv 10 hli xyoo 2025 uas yog siv sij hawm li ob hnub. Los txog rau niaj hnub tam sim no pom tau hais tias muaj kev npaj txhij rau kam qhib rooj ncauj lug yam uas thas kas lawm. Ceeb toom los ntawm hwm tsav txawv teb chaws. Raws li kev caw los ntawm yawg Bruno Rodriguez Parrilla, pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws ntawm teb chaws Xa Tha La Cuba, yawg Thoom Xab Vam Phoos Vim Ham, pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws ntawm teb chaws Xa Tha La Pab Xa Thib Pab Tais Pab Xa Xus Laus, nrog rau yawg poj niam thiab qhab nab yuav sib cog mus saib teb chaws Cuba yam ua thas kas nyob rau hnub tim 2 txog hnub tim 3 lub 10 hli xyoo 2025, txhawm rau mus ntxiv kev tuav ruaj kev sib fim uas tau muaj mus xwab mi tab phaj, kev sib koom tes yam zoo thiab kev sib hlub sib pab ib yam li ob kwv tij. Li ntawm ob phav ob tsoom fwv los ib yam li niam txiv pej xeem ob lub teb chaws Laus thiab Cuba. Tsim kev ruaj khov txog rau kev tig los mus rau phab digital ntawm teb chaws Laus. Xum qhob mus heej xaj, xum npaum li ham digital hauv hwm tsav technology thiab xwm xam, koom nrog rau npaum li xav Phum Phum Nab Khos Cam Kab, tsa rooj ncauj lug kev kawm paub hais txog rau kev txhim kho qhob mus heej xaj, txhawm rau kom muaj kev sib txuas nrog rau kev ua lub luag hauj lwm tsim kev ruaj khov txog rau kev tig hloov los mus rau phab digital nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Rooj ncauj lug kev kawm paub li tau hais los no tau tsa sawv nyob rau hnub tim 29 lub 9 hlis xyoo 2025 nyob rau ntawm tsev tos qhua Laj Xab Voos, Vanda Vista, hauv tuam ceeb Vias Cas. Tuaj koom nyob rau zaum no muaj yawg Npaum Vias Kham Voos Das Las, pwm tsav hauv hwm tsav technology thiab xwm xam, nrog rau tsoom lwm pwm tsav, thawj feem, lwm thawj feem, lwm thawj npaum li xav thiab tus sawv cev nyob rau ntawm cov uas muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom. Ua ke no kuj tseem muaj cov tub xiauj xam nrog rau tub cuab xwm vib xas kas sawv daws koom ua ke thiab. Nyob rau rooj ncauj lug kev kawm paub zaum no tau muaj kev sib hloov kev paub txog rau phab vib xas kas thiab lub luag hauj lwm qhob mus, txhawm rau kev tig hloov los mus rau phab digital thiab kev txhim kho qhob mus nyob rau ntawm phab lab thiab txhia hwm tsav nrog rau feem es kab xus ntxiv thiab. Ua ke rau sij hawm li tau hais los no yawg Npaum Vias Kham Voos Das Las kuj tau hais tias txhawm rau ua ib qho tseem ceeb rau peb lub teb chaws, kev khawm sau qhob mus digital yog ib qho khawm sau qhob mus loj los yog big data. Nws yog ib qho tseem ceeb uas yuav tau siv zog rau kev ua lub luag hauj lwm, txhawm rau ua khoom kam phwb tham, hais txog kev txhim kho AI, mus nrog rau kev siv technology AI nkag rau hauv kev ua lub luag hauj lwm nyob rau txhua cheeb tsam ntawm kev txhim kho phab xes thas kiv nyob rau hauv sim neej ntawm peb teb chaws Laus, thiab kuj yog lub luag hauj lwm digital uas tseem ceeb hauv peb teb chaws Laus thiab hwm tsav technology thiab qhob mus xov xwm los yuav tau sib cog teev yuav nyob rau hauv xyoo 2025. Yog ib txoj hauj lwm kev txhim kho phwb tham khoom laj, kev txhim kho txhua phab hauj lwm kom muaj kev nyab xeeb thiab nyob ntev dhawv mus lawm yav tom ntej. Tshwj xeeb mas yog txhim ua qhov chaw khaws qhob mus heej xaj. Nyob rau rooj ncauj lug kev kawm paub zaum no kuj tseem tau cev lus hais txog rau phiaj xwm kev txhim kho xum qhob mus heej xaj, txhawm rau kom muaj kev sib txuas nrog rau phab lab. Ua ke no yawg Xom Phev Vim Thab Voos, lwm thawj pawg ntawm npaum li xav Phoo Xab Vam thiab thawj saib xyuas loj nyob rau ntawm npaum li xav Phum Phum Nab Khos kuj tseem tau tshaj xwm hais txog kev ua lub luag hauj lwm kev npas thwv nrog rau kev sib nkag siab MOU, hais txog rau kev kawm paub, kev mus los tau ntawm kev nqis peev rau kev txhim kho ua xum qhob mus heej xaj, lab npauv sib hloov kev paub nrog rau phab lab, thiab kuj tau muaj kev sib cog lus nrog rau hwm tsav technology thiab xwm xam. Ua ke ntawd kuj tseem xab nwm kom tig hloov los mus rau ntawm phab digital ntawm teb chaws sim neej ntxim siab Viaj Nam, thiab kom muaj kev sib nkag siab nrog rau qhob mus ntawm kev ua lub luag hauj lwm khawm sau qhob mus leej tib neeg nyob rau hauv teb chaws Laus los ntawm tsoom xiauj xam thiab nrog rau lwm lwm yam ntxiv. Tsoom tub qoob tub loo zos Xus Npus sib cog mob siab suav sau qoob loo. Ntawv luam zej tsoom laus tau sau paub tias tsoom tub qoob tub loo zos Xum Npum hauv moos Npum Nwam xeev Phoos Xas Lis, tab tom mob siab ntso rau kev suav sau nplej liaj ntuj xyoo kom ncav cuag lub sij hawm los txog rau tam sim no tuaj yeem sau tiav mus lawm yog 80 tawm feem pua. Yawg Xum Cas Npus Pham Xub, thawj pov tswj zos Xum Npum tau los tham rau tub tshuaj xos tau tsis ntev no tias, tsoom tub qoob tub loo tab tom mob siab ntso rau kev suav sau nplej liaj ntuj xyoo kom ncav cuag lub sij hawm tiav mus lawm yog 80 tawm feem pua. Thoob hauv zos muaj npoo av nplej liaj tag nrho yog 244 hej tas tawm. Niam txiv pej xeem zos Xum Npum muaj kev nquag plias rau kev khwv noj khwv haus, tau muaj kev sib hlub sib pab uas tau phiaj yeej txog rau tej kev sib pauv zog ntws ua liaj ua teb. Hais txog rau kev suav sau, ib hej tas twg kuj tuaj yeem tau li plaub tus, tuaj yeem ua rau txos noj txos haus nyob rau txhua txhua lub xyoo thiab kuj tseem seem coj mus muag. Dhau ntawm kev ua liaj ua teb lawm, niam txiv pej xeem kuj tseem cog txhia laj txhia xwm los ua khoom lag luam, tseem ceeb mas yog cog ntoo yas phas las, cog lws, dib, taub, taum, txhawm rau kom tau nyiaj los rau hauv cuab yim neeg thiab tawm tau ntawm txoj kev txom nyem. Yawg Xum Cas Npus Pham Xub tseem tau los qhia ntxiv tias, kev suav sau nplej liaj xyoo no kav tseg tias yuav ua kom tiav nyob rau lub 10 hlis xyoo 2025 no. Thoob hauv zos muaj neeg tag nrho yog 229 leej, poj niam yog 140 leej, muaj tsev tag nrho yog 50 lub, muaj yim neeg tag nrho yog 61 yim, thiab muaj tus tawm dag zog yog 150 leej, poj niam yog 62 leej. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, li nej sawv daws tau mloog tag los mus no kuj yog xov xwm tseem ceeb nyob rau hauv teb chaws. Los txog no los kuj pom tau hais tias lub sij hawm ntawm peb ntu xov tooj cua hais xov xwm tau tag dhau mus lawm thiab. Yog li cov los nyeem xov xwm nyob rau hnub no, Tsu Xeem Lauj, Maiv Yias Xeem Xyooj thiab kuv uas yog Tsawb Xeem Lauj, peb tsuas hais los tso tseg txij li no xwb. Thov foom lus zoo rau tsoom mloog sawv daws kom tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Rov qab txog lub sij hawm tshiab hnub tom ntej peb mam rov qab los mus sib ntsib dua, qab los mus sib ntsib dua, qab los mus sib ntsib dua.